Salom marihita saluna. Edeta di nomor tuluan non tersurat disi ayat 20 nomor pitu sasi tersurat isi 27 sasi tongna nomor pitu ayat sada rodi 2. Ada orang sudah mulai parminggota marnatang yang nahohom maita di bagasa rohat tabi. Amin. Marede mahita. Marhite-hite goar ni di bata ama, doho goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni to di porbadia, na tumapalangit doho tanoon. Amen. Songonod dohatan ni Tuhan Jehovah, ida maau, apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku, jala laluakku nasida. Songon pangaluluyo ni parmah di punguan na ganupari. Uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana. Suang songoni amang alului biru-biru kusogot. Haleluya. Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo no hatudosan na somarmula na somarujung di parbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus lehonommu hasisan ni dosa hati goran doho hangoluan saleleng lineleng na dihami asima roham lehom may dihami say sungguli jala togu-togu rohanami marhite-hite todim asa hulului hami pangurupion sian ho moloro pangujunan tuhami say paho marohanami asa tung porsea hami dihatam doho di bagabagam asa jupang hami hasonanga saleleng nileleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehitan nomor 7 ayat sara doho 2. Patik di debata di mingguta sadarion tersurat patik parjulu satu paupaton songonomma tersurat di si tapai utiukma di bagasa rohatta patik parjulu ahudo Jahoba debatam ninna debatatta dan jadi marakup ahu wehnomu debatam patik paduahon dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang doh na di Banua Tongaw rodi na bekasan aik na diturun di tanong yang ketunggabi si sombaon manang sioloan patik patuluhon dan jadi dohonon guarin debata yang kosoture dalan na ay honahum na dosugut akka na marsineang ni gowarna patik paupaton ingot hamu mapabadiahon ari minggui dinawari maulahamu nasa siulaonmu alayanggo ari papituhoni ari para diarin di Jahoba di Batamdoi dan jadi ho mangula anggo di nasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam adi nonomari do ditapa debata langit doho tano doho laut doho nase sina dungi maradia do ibana diari papituhoni di bahani do ubana di pasu-pasu debata Jahoba ari para dianai jala di parbadiai olak ni masahat na atong rak mangidogogo mahita tu adupan ni debata ali Tuhan debata saya pargugui maham maulah naumbar tupatimi amin. Mared dehita
Tatopoti madosata tuaduba ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na satu dosan para siroha midahami na dangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami na godangi di bagasan hajahata do hami tubu jaladang adong haporson nami di bagasan rohanami hiyan saluhudo hami manibil siyan ak kadalanmu masay godang do pangalason nami di patikmu alay ingo ma hami ale Tuhan ala ni denggan di basam dot asi ni roham sa unang paingot-ingot ak kadosanan di haposon nami doho pangalason nami sa ingo mahami hobarto asi ni roham doho denggan di basam ala ni gowarmu ale Tuhan Yesus marpamuati ma roham di dosa nami nagudangi amen bagabaga ni debata taringot Tuhan ni dosata songonod do pagkaholong ni debata di Portibion pola do anak na nasasaday di Lehon asaw ng mago ganup na porsea di Ibana asa hangoluan na sa leleng nileleng na di Ibana hasa nga po ma di debata na di Gidyang. Amen. Mareddehita. Epistel di Mingguta sa Darion, tarsurat Johannes Onom, ayat 25, 1:25,
tajahama margati soring. Jadi dung jupang nasida ibana di bariba ni tawi nina nasida mamadok ibana guru sa di hari doho rotuson. Unang masipanganon na olo salpui ulahamu. Ala sipanganon na miya rodi hanguluan na saliling nililing na nanang lehno ni anak ni Jolmay tuhamu. Ay iba na do dihatidakon amay debata. Dungin ni na Jesus mangalusi na sida, hapor si hamuma na sinuru ni debata, ima ulaon lomo ni rohana. Ia opunami mangan manna do di parhorsihan, songon natar surat, di leho do roti sian banua gijang, panganong nasida. Ay natuat siya banua gitang do si leon hangoluat tu portibion. Ido roti nasian debata. Dungin na Jesu mamadok na sida, au do roti hangoluani, sadok na somalebe manang ise ng rotu au, jala na sotupa mauas manang ise, na porsea diau ola di masahana. Martua do na tumangiyon hatani debata, jala na piopsa. Amen. Maredehita 260 sada.
taha tidak ko maha porsiaw tay, song na hitadak ko nilongata sa porsiaw di sa dok portibion, ra mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumapalangi dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadei, ima na tibune si Maria, na gabi-gabi siya ton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na birnit, di pango manisilatus, na matatarpadal do ibana di hao penyarsilang, na tuat tubanu turu dong ditanom, na mula mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, la hundul tu siam di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pa mula sugot tu tanoon, mang melak na mangulu doho na mate. Au porsea di ton di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan Kristen akka na badia, doho di desan di dosa, doho di atay naman dok, mula mangulu sugot daging hal nong mate, doho di anguluan na sorasuda. Amin. Tabi gema tikting di huriata sadarion. Tabegima tikting na masa, dohot naneng masa di Huriata, Minggu tanggal 25 Juli 2021. Salam. Salam. Selamat hari Minggu ma, tusu di ruas namar pungu sadarion, tarlumobi ma ruas namar Minggu di bagasta masing-masing marhite live channel live streaming HKBP Pagoran Nauli, Hami Parlado do ruas pasaton selamat marminggu. Jala turuas nama ulang tahun di hari hatu tubuh dohot para saripion mulai hari Minggu sadarion tanggal 25 sampai dengan 31 Juli 2021. Hami Parlado dot ruas pasaton selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Tikting na parjolo guar Minggu, Minggu pawaluhon dung Trinitatis manang hasitolu sadaon ni debata. Napaduahon topik Minggu diramoti debatado bangsona. Na patuluhon na naing marbagas tikting na paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbagasom ma Bobby Hartanto Pakpahan Eskom. Anak niamata Dr. Andes Alfred Pakpahan Nahinan. Tubuh ni Inata Sartika Boru Lumban Gaul MPD. Sian Huta Jalan Karya Helvetia, Huria HKBP Pagaran Nauli, Resort Medan Millennium. Dohot Orwanna, Juli Oksiana Manik SE. Boruni Amata Kompol Lirensius Manik SH Nahinan. Tubuh ni Inata Juita Situmorang, Sian Huta Jalan Harapan Pasti, nomor 546, Huria HKBP Excelsia Resort Medan. Sakap pamasu masuhon di Patupa di hari Sabtu, tanggal 31 Juli 2021 di HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium. Tatangnya koma anggiat denggan mardalan ulauni. Titing napopaton. Naing marbagas titing paduahon.
Naing manjalo pasu-pasu parbagasomma Roni Aksari Sinaga SE. Anak ni amata Situa Sarudin Sinaga. Tubuh ni inata de Boru Raja Guguk. Sian Huta Jalan Setia Luhur Gang Tentram. Huria HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium. Dohot Orwanna. Seli Monita Boru Siregar SE. Boru ni amata Insinyur P Siregar Nahinan. Inata B Boru Simanungkalit. Sian Huta Jalan Batang Kuis Gang Bukit Tanjung Morawa. Huria GKPI Tanjung Morawa Resort Tanjung Morawa. Sakap Pamasu-Masuon di Patupa di hari Kamis 5 Agustus 2021 di HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium. Tatangnya koma anggiat denggan mardalan ulauni. Na palimahon, na modding, na perjulu. Na di hari Senin tanggal 10 sia Juli 2021 nunga jumolo marujung ngolu ni halak amatta hamonangan si payung ama Renaldi. Maka baluhon Boru Huta Barat Nahinan. Tutup umur 55 tahun, meninggalhon 2 halak dak danak bawa, sian jalan Kapten Muslim Gang Sepakat Wek Sada. Jalanunga di Swaton na di hari Selasa tanggal 20 Juli 2021 di pekuburan umum Simalingkar B Medan. Tatangnya koma asa anggiat margogo jala tarapul sude keluarga na tinggal hotsa. Na paduaon na di hari Rabu tanggal 21 Juli 2021 nunga jumolo marujung ngolu ni halak inata Rosmaida Boru Stompul manang opung Merlin Boru. Maka habaluhon amang situmayang nahinan. Tutup umur 75 tahun, sian jalan Setia Luhur Gang Bonsai Wek Opat. Jalanunga di Swaton na di hari Jumat tanggal 23 Juli 2021 di perkuburan umum Eka Helvetia Medan. Tatangnya koma asanggiat margogo jala tarapul sude keluarga na tinggal hotsa. Titing paunopon penundaan rapat pendeta distrik. Hombar tu haputuson ni panggom-gom taringot tu perpanjangan ni PPKM di kota Medan na sekitarna. Alani ditotopon uluan distrik ma dot sude panitia laho manunda ulaon rapat pandita distrik naing disakapi ulaon hian di tanggal 26 satu tanggal 27 Juli 2021. Tatangi homma anggiat didongani Tuhan Salhut Pangulani Huria anggiat boy muse patu paon rapat distrik ditiki na naingro. Na papituhon poti pelean tupak tudana pensiun HKBP manang gerakan Rp1.000. Hombar tuha putuson ni rapat pimpinan HKBP di tirket hatopan asaganuk huria patupahon poti pelean tudana pensiun manang gerakan Rp1.000 udutusi nunga dibayan huriata poti pelean dana pensiun di jolo ni bahal ni huriata tatupahi mai lao mangurupi huriata pasidukon dana pensiun ni HKBP di bagasan las niroha. Na pawaluhon si buanon di bagas tangiang. Na parjolo opung karina doli siotang wek pitu perawatan di rumah. Na paduahon opung karina buru simbolon wek pitu opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Na patuluhon Kristin Boru Sibarani wek 5 pemulihan di rumah. Na popaton
Alfa Azriel na 70 wek tolu opname di rumah sakit Hermina. Na palimahon Nyonya Sinaga Borugultum wek onom perawatan di rumah. Tikting na pasiahon jadwal pertanyaan wek. Di hari Rabu tanggal 28 Juli 2021 di wek sada di bagas keluarga Ujung Borugurning inganan gereja lantai sada manang gedung sekolah minggu gereja tak Parhobas Pandita W Aritonang. Di wek 2 keluarga P Sianipar Borusiaan Jalan Gaperta Gang Abadi. Di wek tolu dibagas keluarga Nyonya Simanung Khalid Boru Sihombing Jalan Setialuhur Gang Asoka Parhobas Pandita Haji Siregar. Di wek 4 dibagas keluarga Nyonya De Situmorang Boru Damanik inganan Jalan Kapten Muslim Parhobas Pandita T Lumban Toruan. Di hari Kamis tanggal 29 Juli 2021 dibagas di wek 5 dibagas keluarga R Sihombing Boru Manulang inganan Jalan Kapten Muslim Gang Pertama. Di wek 6 dibagas keluarga Nyonya Dr. Andes Pak Pahan Nahinan Boru Lumban Gaul inganan Jalan Karya Opat nomor onom Parhobas Pandita W Aritonang. Di wek 7 dibagas keluarga Opung Agata Marpaung Boru Manik inganan Komplek Taman Impian Indah tikting nomor 12 dohot nomor 10 tolu Boima Tabereng manang talihat di warta na adong dihita masing-masing. Ralat titing daftar ruas na pasaton pilihan ibadah minggu live streaming manang online di nomor 10 tolu Amang Hasi Payung Nahinan lunas sampai bulan 2021 godang na 500.000 pilihan bulanan. Dungi di nomor 25 Nyonya Situmeyang Boru Sitompul Nahinan lunas 1 tahun 2021 W4 godang na 500.000 pilihan bulanan. Songonima titing di hita di minggu ta sadarion mau lihat tema di tuhata mau lihat tema di hita salutna. Salam. Salam. Mare de mahita 500 sada huhut pasahaton pelean sada A do sada B. Sai di tugu toko
bata na sumurung sian saluhu na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Horas madihita amang inang. Hurian ni Tuhata na pinarhamaul ni debata. Jamita di minggu sadarion, di minggu pawaluhon dung Trinitatis. Tersurat di dua raja-raja bidu pawapaton, mamuka sian ayat 42 sahatu ayat 44. Songonoma hatana. Dungi Roma sada halak sian Baal Salisa nama buan di halak ni debata aka sagu-sagu patumonaan 20 sagu-sagu sian eme sia Simon dohot itak sia dahanon nabinulgang di bagasan hadak kadanganna. Dungini na si Elisa ma lehon mai di situan natoropi asamangan nasida. Dungini na naposonai ma beha ma pangalehokku mengganubi 100 halak. Alaini na si Elisa ma sailehon mai di situan natoropi asamangan nasida. Ay songonod do hata ni Jehovah ikon mangan akajol mai jala ikon adong dope teba. Dungi de parade mai di jolo nasida gabe mangan nasida jala adong dope teba hobar tu hatani Jehovah ido yanggo saha ne turpugi. Dihamu amanami dohot inanami na hinaholongan dung salpu kepemimpinan ni Raja David dohot Raja Salomo sasitongna lemrosot do nguluni halak Israel. Ala dung salpu kepemimpinan ni Raja Naduai Barsiadu do akabinoparna laho merebut kekuasaan ni natorasnai. Gariada di ujungna ala berebut huaso nasida gabi bula dua do Israel hatihai hinorhoni parbolak-bolatoni. Tubuh ma hata namadok Israel Utara dohot Israel Dangsina ima hinorhon ni parbolak-bolatoni ala ni kemerosotan ni nasida na berebut kekuasaan tertaban bangsa Israel Utara tutano Asur dohot bangsa Israel dan Sina ditaban tutano Babel. Ido ubahen gabi adong ma dampak nama cebelga. Memang pada akhirnya siapapun penguasa atau pemangku jabatan ketika mereka berseteru memperebutkan kekuasaan yang sangat berdampak terhadap kehidupan adalah rakyat-rakyat yang kecil. Bagaimanapun penguasa berlomba-lomba merebut kuasa mereka, yang paling memiliki dampak menyakitkan rakyat biasa. Ido na masa na pinataridahon ni trupukon.
tubuh perbolak-bolaton, tubuh perbadaan, lam merosot moral, merosot sosial, merosot spiritual, itu adalah dampak dari berebut kuasa. Yang paling merasakan sakitnya bukan mereka yang berebut kuasa, tapi yang merasakan yang paling sakit dampak dari perseteruan itu adalah justru rakyat biasa. Ido hacik ni pakilalaan ni bangsa Israel hati-hai. Ala ni parbolak-bolatoni tubuh masa haleon, kelaparan yang berkepanjangan. Bahkan akibat kelaparan itu terjadi kembali penjajahan manang panabanan. Alai uduk tusido amang do tamuna inang. Hinor honni akka haleoni ahama musena tubu. Padilian. Wajar dui, wajar. Ido ubain hita dang bui mura-mura manguhumi halak. Molo ni ida dongani songon nama dili. Wajar dui, wajar. Ai dang wajar tahe madili halak. Molo halion ibana misalna 7 tahun. Bemadili doda. Sugari rakyat Indonesia sebulan dope COVID madili demo do manang na di dia. 7 tahun. Gari ada mergajang-gajang partikiani haleo. Alai di bagasan padiliani do naing patar hatani debata laho madok di ramoti debata do bangsonai atik pe di pakilalahon nasida haleoni di ramoti debatado bangsonai atik pesongon nama dele nasida di bagasan hapor siaon dang ditadikot debata nasida uduk tusido amang inang gabe disuruh ma panurirang Elisa pajupang dohot akka bangso Israeli asa panurirang Elisaima hataridaan ni debata pajupang dohot bangsoi laho madok disodo au rap dohot tamu. Nabi Elisa adalah perantaraan Allah atau perpanjangan lidah Allah untuk berkata kepada bangsa Israel, aku di sini menderita bersama kalian. Aku di sini dan tidak meninggalkan bangsaku. Disodoau atik pe masa haleo tuhamu. Dakku tadikok kamu. Dang ditadikot debata bangsonai atik pe madele nasida atik pe adong parsoriod di nasida atik pe mangai haleon nasida alai dipatuduhod debata disodoau rap dohot tamu. Alanido amang do tamuna inang molo tapamanat di ayat 42 satu ayat 43 rodo ninna sian bal salisa mangalehon pilianna ala hasomalani halak Israel doi na perjulu sehali patumonaan na niulana di pasaha mai tunaposo ni debata songon hita namar pesta gotilon sasitong na hak ni panurirangi doi hak ni naposo ni debata don lama jalui boy dodohonon nadak pala disagi itu akan asing ay songon hita na mangalehon patumonaan na niula boy dodohonon dak pala disagi ay nunga di pasaha tuhuria alay behado hata ni si Elisa mangadubi halioning didok tunaposonay palehom maon tunasida asamangan do dia lu sinasida tungbeha mapangalehoku mangguhi si 100 halakon dak sayon dak
tukun lau lehonok kutuna sida ay hola 20 do na pinasahat ay hola 20 do nasahat tu hita behama hita neng mangalehon manang mangguhi tu si 100 halakon ninna na posonay alay ahado di alusi panurirang Elisa lehom manasida mangan ay hatani debata ikon mangan sa luhuk na bangso gariada ninna debata ikon adong teba molonunga dipasahat sa luhuk na si panganonon hamu amang dotamu na inang sa sitong na nalaw pinatuduhon ni turpukon atik pe pangaramotion ni debata ninna pangaramotion ni naing dipataridahon marhite tadda halongangan siya 20 gabetuk mangalehon 100 halak mangan behado hita amang dotamu na inang mangalapati i sarupa don niyan na pinatuduhon ni panurirang Elisa doho na pinatuduhon ni Jesus Kristus molo dihata na asing didok prototype molo dihata Indonesia didok prototipe ahana diula si Elisa los ido gobaran natakas diulahon Kristus molo dilehon si Elisa pe 100 halak mangan gumodang muse dilehon Jesus Kristus halak mangan pola do 5.000 halak alanita paida majuamang inang molo mangihuton Matius 14 ayat 10 sa tu ayat 20 sada asa taida jo songod dia do pangaramotion ni debata taringo tu taddai borhak donin na Jesus Kristus lao sian huta tu huta mamaritahon hata diihuton situan na toropi alay dung jupang botari at turaparon manasida ninna dangadong si panganon hola na dong ninna 5 roti do 2 deke dung jupang botari ninna alay boy dipatuk Jesus lah mangalehon 5.000 halak mangan bohado hitam mangalapati tadda behado hitam mangalapati mujizat na pinamasa Kristus disi na parjulu sa hali amang inang taida ma adong ninna situan na torok mangihuton Jesus alay na adong ninna holan 5 roti do 2 deke bagaimana Kristus harus memberi makan 5.000 orang pertanyaannya ada banyak orang yang mengikuti Kristus lalu mereka katanya tidak ada makanan. Kalau kita mendalami, betulkah yang semua orang ini tidak ada makanan satupun? Kalau ada 1.000 orang berkumpul, yang 1.000 orang ini apakah memang betul-betul tidak ada makanan? Mangihutton tafsiran ni akka para ahli di dok, bui sajodo adongi. Alaniaha ay hasomalani halak Israel adong do di hohosnai hera kantongan ninna say dipamasuk doi persediaan makanan ninna say ima dibuan nasida ala hasomalan sian upu nasida doi ala nomadeddo najul upu nasida di parhorsihan. Tetapi yang benar seperti apa? Ada orang yang memiliki makanan tetapi tidak mau berbagi. Sehingga ada 5 roti dan 2 ikan. Lalu Kristus mendoakan, bersyukur kepada Allah, lalu memberikan roti dan ikan itu kepada orang banyak. Justru yang terjadi apa katanya? Tersisa 12 bakul. Di situ mujizatnya. Jadi mujizat bukan soal mau menggandakan roti. Jadi mujizat bukan soal mau memperbanyak roti atau merubah roti dari 5 menjadi 5.000 atau merubah ikan yang 2 menjadi 1.000. Bukan di situ persoalan.
Tapi persoalan adalah kuasa doa merubah pola berpikir manusia dari yang egois mau berbagi, dari yang mementingkan dirinya mau mementingkan kehidupan orang lain, dari yang memikirkan dirinya menjadi mau memikirkan bersama. Itulah mujizatnya. Jadi ini bukan persoalan roti, ini bukan persoalan ikan, tetapi doa Kristus merubah pola berpikir manusia. Di situ mujizatnya. Ido main molo didok di Jakobus 5 ayat 10 pitui behado didok di si margogo situ tu do tang yang ni partigor molo di haburjuon. Seandainya kita berpikir bahwa mujizat hanya persoalan mengubah roti, maka mujizat itu tidak akan pernah terjadi sampai saat ini. Dan itu hanya dilakukan oleh Kristus. Dan itu hanya dilakukan oleh Tuhan yang memberi kuasa kepada Kristus itu. Tetapi Kristus berkata, mujizat itu bukan hanya terjadi sekali, tetapi dia terus berlangsung setiap hari, setiap saat. Tetapi bagaimana saya memahami arti dari mujizat itu? Di dalam doa itulah mujizat itu terjadi. Dari orang yang hanya memikirkan dirinya, sekali lagi dia mau memikirkan orang lain. Dari orang yang hanya memikirkan kepentingannya sendiri, dia mau mementingkan orang lain. Ido hamu amang do tamuna inang napina taridahon ni Kristus marhite tada pangaramotion ni debata. Songonido napina taridahon ni si Elisa. Dangtuk si panganoni alay ditangya kon ibana didok ibana mauliate tu debata alay ibana do na parjulo sa hali mangalehon si panganoni tuak kasituan natoropi songonido Kristus na martangyangi. Daktuk si panganoni alay martangyang Kristus maddok mauliate di pasu-pasu si panganoni dungi di palehon isi do na mangaleho parjulo Kristus. Molo di padan narobion isi donin na mangaleho parjulo panurirang Elisa. Maka kelanjutan dari doamu, haruslah engkau pertama sekali menjadi pelopor, maka mujizat itu terjadi. Gak bisa berdoa, Tuhan tolong kami, tetapi engkau mengharapkan orang lain yang di luar bekerja. Gak bisa kita mengharapkan mujizat itu terjadi, Tuhan tolong kami, tetapi orang yang memberi kepadamu. Kristus yang pertama sekali memberikan, Elisa pertama sekali yang memberikan makanan itu kepada orang banyak. Maka ketika dia berdoa, setelah selesai dia berdoa, dialah pemrakarsa atau pelopor perubahan itu. Maka disitulah sempurna mujizat. Lapatanna, molo memang neng tari dan mujizat manang tadai amang inang, tak saya olah martangiang, tong do olah karijo, tong do mangula. Ay di bagasan pangulaw ni do tarida tadai manang na mujizati. Dang boy martangiang modom dungdungaw manigur debu hepeng sa langit. Itu mimpi kosong itu. Kita tetap harus bekerja. Justru di dalam pekerjaan itulah terlihat dan nyata mujizat itu. Justru di dalam pekerjaanku terlihat bahwa Allah bekerja memelihara umatnya. Atong dia nalodohonon namang inang. Tuk do HP nasa isi ni portibion laho mangaleho jolmain mangan moloris do disagi saluhukna. Moloris. Ay siya parjolo pe nunga di debata dinggad do hutop pasaluhuk na portibion. Boy doon gabe si panganon ni saluhut halak narong di portibion. Tapi dia nggak jadi cukup. Kenapa? Karena ada satu orang yang rakus. Jutaan orang bisa makan apabila jutaan orang ini mau berbagi. Tetapi sebanyak apapun sumber daya di bumi ini gak akan cukup memenuhi kebutuhan satu orang yang rakus di dunia ini. Lihat,
Ketika orang mau berbagi secara rata, apa yang terjadi? Lebih yang ada, tidak kurang. Tetapi kenapa manusia kekurangan? Karena ada orang yang memegang 3 tidak mau berbagi kepada orang yang tak punya. 1 pun gak mau berbagi. Ada orang yang memegang 10, 1 pun berbagi dia tidak mau, padahal masih ada 9 sama dia. Di situ mujizat dibutuhkan. Berdoalah supaya orang yang tak peduli itu mau menjadi peduli kepada sesama. Alani dua mang do tamuna inang ikom manat do hita mangida songo dia do pangaramotion ni dia bata. Harbangan lah hobongo tu sinan yang dohonon na ikon marsigatung jolmai holat tu dia bata. Dang boy mangasahon pikiran. Dang boy murah-murah madok dak tuki, dak sai, dak tarulai sonang godo bediula. Kita memang gak tahu apa yang terjadi besok. Tetapi bagi Allah itu gak penting. Yang terpenting bagi Allah engkau mau ikut dan tunduk di dalam proses apa yang diperintahkan Allah. Kalau kita mau inang bekerja, sebenarnya bukan hasil yang dipentingkan oleh Allah, tetapi apakah engkau mau tunduk kepada apa yang kuperintahkan. Bukan gak bisa dijadikan Allah batu jadi roti, gak penting perbuatan manusia. Bukan gak bisa dijadikan Allah rumah menjadi hotel atau rumah menjadi makanan, tetapi bukan itu yang penting bagi Allah. Apakah engkau mau tunduk kepada apa yang kuperintahkan? Soal hasil itu nanti. Justru di dalam proses bekerja itu Allah ingin berkata, aku memelihara engkau. Huramo tidoho di bagasan nasa ulaumu. Ido ubain ikon marsigatung tu dia batado hita mangulahon nasa ulaun. Dang boy marpangusadeon tu pikiran. Di mana-mana mujizat itu pasti terjadi asal engkau percaya. Jadi jangan katakan, maksud saya mujizat tidak ada di HKBP. Jangan katakan bahwa mujizat itu hanya ada di gereja orang lain. Jangan katakan pemeliharaan Allah itu hanya ada di dalam gereja lain, di dalam HKBP tidak ada. Karena terlihat HKBP hanya bernyanyi setiap minggu, berdiri, berdoa, pulang. Cara gereja HKBP yang berbeda memandang mujizat itu. Taida maju manginam di tiki masa Covid. 6 gelombang gereja kita memberikan gerakan sosial kepada seluruh jemaat dan orang-orang yang ada di pinggir jalan sana. 1 gelombang itu rata-rata 100 orang yang dibagi. Gariada sahak do tu pagarata HKBP saintis lahu mangalian bantuani. Taboto do manginang itu berangkat dari titik nol loh. Tidak ada uang gereja di situ. Tidak ada dilimpahkan alih kas di situ dari kas gereja, berikan lain yang menjadi bantuan. Tidak ada, itu semua dari nol. Holan gogoni tangi yang doi saluhuna. Bamartangi yang kami do amang pardita resok. Habis martangi yang kuliak kami siak kami itak ni natolap kami atik pe otik nata pe holan ido terbaik kami. Alai ahadu nama sa manginang. Diukap debatado salu na rohaniak karuasi hola dibain marhite grup gabe rodo salu na karuasi mangalehon akka bantuan na garia da taboto do gudang do disina so ruas na pasato bantuan. Pertanyaannya, apakah itu bukan mujizat? Dari titik nol yang tidak ada menjadi ada. Dari yang tidak memiliki uang justru mampu berbagi kepada sesama. Apakah itu bukan jalan keluar yang ditunjukkan Allah? Apakah itu bukan bukti bahwa Allah menyertai manang disariot debatado akan natura paroni akan halioni? Disariot debatado. Gari ada jolmai do senasipata mabain hacik ni roha kan? Nganilia bantuan ay wala tolor don nang musemay.
Holan Indomie don namu saya mai kana cik loro wasong ni. Habis una murah-murah manguli dari nol hampir 200 juta biaya yang kita berikan kepada seluruh jemaat. Adakah 12 miliar, ada 1 miliar bantuan? Ada. Kita bukan mau berlomba-lomba siapa paling banyak. Tetapi kuasa Tuhan itu bekerja dari titik nol maksud saya. Dalam masa Covid kemarin mencari uang 1.000 aja susah Hamanginang. Tapi kita bisa mengumpulkan uang segitu, apa itu bukan mujizat? Hamu amang do tamuna inang. Kita sering lalai melihat mujizat manang tadda halongangan na pinasaha ni di bata tuhita. Kita selalu mengatakan mujizat orang yang tidak bisa berjalan dalam jangka sekejap langsung bisa berjalan. Anggo na marhosaon, dak pala mujizat atong detok kalakon. Alanga so malatong marhosa. Anggo na manganon, dak pala dia tong halak mujizat on manang nataddaon, ala so maldo mangan. Maka orang gak pernah bertanya, kenapa aku bisa makan? Yang penting aku makan, selesai makan aku melakukan pekerjaanku. Ada satu hal yang harus kita akui sebagai simbol kegagalan manusia. Kita sangat sulit menemukan hal yang luar biasa di dalam hal yang terlihat biasa-biasa. Padahal justru Allah menunjukkan mujizatnya. Padahal justru Allah memperlihatkan hal yang luar biasa di dalam hal yang terlihat biasa-biasa saja. Kita harus sampai kepada hal yang demikian Hamanginang. Ido ubay na parpudi sahali dohonon nama tuhita. Yang paling penting itu adalah apa? Percaya. Selebihnya Allah yang bekerja. Yang dibutuhkan dari orang yang percaya itu engkau mau percaya dan terikat kepadaku. Selebihnya aku yang bekerja melalui engkau. Ido upain mau menghadapi coviton, ikon berjuang dohita, berjuang, saling tolong menolong, bersatu, menemukan jalan keluar dari setiap persoalan ini. Bukan jadi menghakimi orang. Bukan mau mengatakan pandemi ini terjadi karena kejahatan kalian. Enggak usah. Dosamu aja lihat, enggak usah lihat dosa orang. Enggak usah dihakimi orang melalui pandemik ini. Yang dipentingkan dalam masa pandemik ini, aku tetap berdoa dan bertahan. Bukan hanya mau mengatakan jauhkan COVID, tetapi aku berkata Tuhan tolonglah aku. Ale debata ramoti mau asa marguguau mengadopi sori magoon. Ido narumikot siya nakana porsea. Jadi bukan mau menghindarkan setiap persoalan itu, tetapi meminta kepada Allah bahwa pemeliharaan Allah itu ada di dalam aku dan aku dikuatkan melawan setiap persoalan. Ido tangyangnya kena porsea mangina. Ido bahen Orsea matu Yesus unang marpangosadian hola tu dirim. Amin. Pasu-pasu hami ali Tuhan akan aporsiaon di patarida hokodo holongmu dohot pangaramotiamu dihami marhiti akat tadda halongangan na pinasahatmu. Marhiti panurirang ilisa nasotuk hian mengalihon situan natoropi mangan ala keterbatasan ni bilangan ni si panganoni alai marwaso dohali Tuhan mengalihon ni saluhuna marhiti akat tadda dohot bisuk na pinasahatmu tu akan naposomi songon Kristus na mengalihon mangan situan natorop pola do 5.000 halak bilangan na sian keterbatasan doi saluh nali Tuhan. Jalahu hati dakon hami do huasomi. Namanoktong doho mangaramoti huriam. Nang hami pedi masa halionon. Ti sari hoko do ali Tuhan ngulu nami. Saluh na ali Tuhan. Diramoti hodo nasa ulon nami. Akana haliope dile hokodo mangan atik pes ro sori magoon di luar nami di negara nami nang di luar ni portibion saluhna ali Tuhan mau lihat madiho
Tarida do hape pangaramotion mi di bagasan mulu nami. Tarida do huasomi ali Tuhan mangalinggomi dohot majamoton nasa mulu namion. Hatik pe songon na maul pakilalan nami di bidang ekonomi, di bidang sosial, nang di parugamau pe ali Tuhan. Alai manoktong doho mangalehon jalan keluar di salut nasa parsoreon nami doho nasa aka parsualon nami. Terpuji maguarmu Tuhan. Dang tarulah kami saluh nai molo mangasahon pikiran nami sabing. Saluh nai marharoroan sian asini roham. Atong aka halak paradongan sai olo maukap rohana sida marsileo-leon tuak kena bogus. Ai dipake hodo nasida ale Tuhan. Gabe hatarida ammu patupahon kepedulian tu saluhut akka natinopami. Atong tangyang konon nami do ale Tuhan. Saluhut na ruas ni huriami akan nagali akan namarsahit lumubi di amanami opukarina duli dohot inanami opukarina buru nang iboto nami Kristin buru si barani dohot dongan nami Alfa Azriel napitupulu dohot inanami ali Tuhan nyonya sinaga buru gultung natongon macai gali na sida na pihak di rumah sakit nang di akka pemulihan saha tutikyon alai napos do rohanami sari honom mudo saluhut nangulu nyakana porosyai asal ma marsigatung jalan marhaposan holat tuho sabing nasida saluna atong say saut malomoni roham di banua tungaon na le Tuhan songon na di banua kijangi asa tarpuji maguarmu di saluhu tanoon nang jakadongan nami ipe na marsahiti na posdo rohanami babak kitommu nasida sian hagalion nasida lehonom mugogo asatuk nasida mangulahon nasa ulaon tarlumubi patupahon salhut akka hinarikot ni pakkubasion di tonga-tonga ni portibion mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Edetas yang buka di nomor 504 laos tapasahat ma piliata 2A 2B dohot pilihan namar boho. Mari demaita. Ika
kon ma piliat tatu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gidjang ho do hararuan ni salhut silehon-lehon na dinggan do nasauli basa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tu ho. Sai jalo may gabe wap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hu perhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami maddok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gidjang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajaunmu sai saut malomon ni roham di banua tongaon songon na di banua gidjang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Borhat mahamu, jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tu toddim. Amin. Horas madihita amang inang. Tuhan memberkati.